Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mwancho murelia undizi TV bwa kirebuya andonsi ase ototengerete ne mambiendengia ejo mungura berega tuanchera tobe tokora lituko lechitariki emerongebere na isato lituko lya Jumatatu omotienyo kianda omwaka w'ekirubere ne merongo ebere na inye andonsi ase ototengerete boka soa ime yomoroberio wensakia troyomo turababire tobe tokoba libwa elimo ase emambi ya abono amashabiki yetu kuruase county area ya Kisii kitutu chache south kitutu chache north nyalibali chache nyalibali masaba bumachoge chache bumachoge burabu ntubwata amashabiki kuruase nsemeria south mugirango mwensi so asumuroberio wensa kyabonchali bo basintori kobaeba mwensi so ase umuroberio emambi ya abono tukwambuka se county Nyamira ebunge ya burabu kitutu masaba ndobwate ebunge ya West Mugirango North Mugirango mwensi so ase umuroberio bwensa kya ase emambi ya bono tokwambuka oika asi county tonchoka na ine county ya Migori Homa Bay mwensi tobe tukubale ni Kericho Bometa tobe tukubale ni mwensi moso asumuroberio bwensa kya emambi ya abono e county ya Nakuru Naroka so mwensi asumuroberio e county chiria cha Murang'a Kiambu ntolikoweba so ase umuroberio emambi ya abono umuchito monene o Nairobi City na inuntori kobeba so asumuroberio bwensa kyase matinga wiki eje ndochitotwara umoyega omonene ase umuchurio Nairobi tokubatana numubagani orio Camel Park ndobe togotwara maorokererio joboremi aseigo asomoyego mwikirane kegima ndobe tokuba manjitali kirenga chikuba aseigo na inu mwensi tobe tokuba nebene moso asumuroberio bwensa kya emambi ya bono chinse chiri chesiko ndobwate enseria ya America omochi o Minnesota ndobwate rishabeketo enamba ayemwe otwakisha kwa sinsi chesiko Kennedy Gisemba omochi o Dallas Texas tukamotwara Elvis Omboto na boy goto wika ase chinse chiri cha Canada shemke bure nere goto wakilisha korwa ase chinse mochiri ase kama shabiki onsi ase mambia bono so ase umuroberio wensa kia Doha Qatar Bahrain Kingdom ntorikobe banyuranga sentune ntangane buna botambe ni goto kuba tokumulekera aya bira koleka ni matenga weekend ni ntambe yarenge amange akabanga gako enekiwa ntorigo tigesiko dodo kumanyia alia abeta koleka lutiko yuma wikara lituko lia rero aseigo entunda kabira magazeti ni ntunda toto toba soa asense mo area ya magazeti asemambia abantu toba sanga entunda toto tusanga no mogeni ito samangana rengete siasa heno mumanyi bwa mangana rengete magendro ni budget asamuleta Douglas Onkeo yo manyekanete buna resource na ikanase studio ya Ndizi TV atumanyinga ime county area ya Nyamira siasa nchiro chigendrete korende siasa echi nchire ngaine na magendro andrate ase county area ya Nyamira abega tubeka boronge ko bwatekananga nenchira chibesa chigendrete gutumikwa ase county area ya Nyamira itarane nkuru kwa Job Maangi na kwenda kinga chibiche chibo igo na Maliogi abero ikera ase nchira yobo ikeranu nere Abigail Nyanchama Nigeria nenkerubo Freedom wanchumurigeli abo yakirebuya andonsi asogendete kobwatia omoroberi korone mambingi nendenya sato anchire tobiri tokorali tukeliga nagosemeria kwanenga kwabere gokoboka buya kwabere gokweroberi abo ikirano asogo chaka wiki ya good morning boka
so ime omorobiri bwensaki abona mambia ene kingango turole babiri batatu babe bagosoa ase omorobiri ni maite bari banchete engoyo gose bari bagotietereria engoyo maite nga emambia bona ihi wiki ya tupumwe anyakore fani ya Man City fani ya Arsenal totali kuyeven semeri ya team Shabana sanga na into yeto manyingo nga kie game ya cheta buli tukole igoro watu wa Man City mko wapi ando Arsenal ngaibare abantu bagotogerere wiki ya tupumwe basanga na into mancho mulire ya emambe yabona igatomanyinga kigwa kolete weekend yabo ande ngaki wiki yiga kwa beire ko chaka pine location yabo Wetrasi namba ya simu ya 0792192834 Waigosa sense media mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Kolende yangu tranyolike bungo kielitko. Ekibungo kielituko unage koletwa sule numurubiryo wensakia Ogasoma gwetu ni gogokurwa asigitabu kiri rubeli tangani lya Yohana ogasoma tangani ogasoma kwae kianda kereke mgatanga gatora bioroki ebebito ereno moigweno na inde omonyene oboronge na tuabere ebebito na atosibe kurwa ase ogotaba oboronge gwensi Ekyo nekibungo kielituko unakiaretirwa sure numurubiryo wensakia Tasoma kura segetabu yose kura sense mejeri rubelia litangani lya Yohana entangani ogasoma kwa ekianda nekereke ngokatenga gotara bioroki ebebito ereno mwegeno na boigo monyene oboronge na twabere bebito na tosibe kurwa ase gutaba oboronge wensi omwanchi omurigereria Nametenge bintu mbiroro kwa beire wo kwebisa kwa rangambi beti bikomanyikana ebimbiroro kwa bere ko gukora bo bisi kolende nigeke ngo cyatebinga kyora abe gukora kibe byabo ereno mugene na bako bakago kwa bere nde nabe gakogosibya kibungogera katanga ebibyabo nonye byabere bikobayira na manyinga metenga Yesu nigakwita so musaraba asenyencho yebibito gotobasa gutwara boba no mugendo nabago kuabera biriro chenga nonye mwanya bantu tawo kuabera ekera kuabere go kwangama nende nabe gakoronge ya chinchira cyawo kinoko basoma bwito ase lituko lyerero wakire buya Frida akikwabukire nchembia mbogete kigima na ke weekend ya yarenge weekend ya yarenge ngia kigima kiyarenge ngia bose That say county area Nakuru and the county by the way van the tingoika batumera maiga ngamba gende tukubwati mu rubinsa kyobono mambia the CEO Becky Feeds Simon Moseti akina Jonas Sanya akina James onsina batumera maiga mbya na igete ni gombi ya kigima tabingo muri Ndizi TV na kikwanyorere bene weekend nere kwara tarake abantu belisa bumbao ko ntara mono na igwaso ka keiga chenjo koboko wasiriria babisaba anya bana tenga ninjire yo gwetera wararo na elimo wa post ekero kwiranire tali ekeroro pamanya kuboli igondo chenga lero ri no chenga buna takuro che weekend iga sinare kwa bete ko kumnyoka kigima kunene weekend yale ngene kigima asaba tioteria abomo bosebeka soli yenkoyo ndo chenga mashabiki alia ye timu ya Shabana tabanga tole bobe Mpabete bako minyokanine timu Elia ya Ulinzi Stars kabisa timu elina chenga bakagenda chigoli ibere lakini kolene neke minano kyalengege tindi kigima bakato baranga ebura bunu jame chikwene kiwasense media yegetikemega kabisa akinende maite wiki yiga sekende rongebere na isa tonga itenge gosonerera beke kwani kiwase getige chigosari kya Gusi Stadium atenga litkoneria Jumamosi Shabana yonsi no tokari sekolende tukugigelia ebikoro byobusalia ase enkoyo mate enkoyo karo cha koleta chiseye karo koleta chibura buru
nigo gusarie egosorieri elitari egosori iyo kurwana Frida nyoko ligeti kurwana ntobwate chigosori chinyinge ntobwate wrestling agenda ebweri ikikegima kumfu asoa bwetenga chinguru nchiro emata bano bwetenga chinguru bakonya goza bante binyoro onda baja gochera gochite mondo imokiri chichuma igakonya goyake kubanga ngokomiga Frida chinguru echijiao ndato chitumeka asaronge onyo ko chinguru nchiro chigosalie bintu genda ali kenyoro lema ligya sokolema chinguru chio chitumeke nabo chigo ichora Frida kwanyoranga chiachakire gochanda igobona igendo chitumeke buya askolende boigo abagosoli benkoyo abose abatiyoteri benkoyo anemono chitimu chiria chinene matego lyali ngeli tukolire ko kunga match day litukoli nene kigima ekere timu ya Arsenal yabete ko soline timu elia ya Manchester City nkaranga etimu ya Manchester City yaberi yotanga na kobeke goli ikabwati kuna Arsenal ikamenta chikabaibere alafu licha tigiri 2 seconds Man City akafanya ile kitu naki Frida tengo tebinga Arsenal egetinkero gienko yo gikoselienko yo ya Etihad Stadium nkaso bo Man City alioso kene chipoint isato ay bona ay goika Arito waso kanisa to Frida tete isora so kanisa to no ene draw ay bono igato kurusele gobe tariwa asengo nyalisha bigiria sene wiki ye na monko murire cha mbate mete bedewe mbate mete ande Frida manya kibako genda first half bako ende break omugoso muna beta ko we ekadi mbalire ige ba chesete second half bale abagosoli ikomi lakini kole ntima dinga kwa reme chibicha chiria semitandao defense babegete entindi bakando jabantu bakachora chibicha ngaba osoli bonsi baba ngire golime bonsi baba ngire mbate mete lakini asibako nyara lakini last minute erinero yakorete less than 1 minute yani 2 seconds chatigarite game ere Man City wakafanya ile kitu atkoline toro chenga defense mbate mete mbabe getenya si bakaga chenya si gosoli ani mupira togweta nonya okay asensema ya siasa umukonyi bumura igwense rigadinga shagwa antu aragakorera semitandao na removed agimogorusi group ya WhatsApp inauma bala mogorusi monte group matere rama tukarero ankere gente ya korwa witira semitandao ori WhatsApp chinchira chekerero mateli ya berenga na benga nobisi agokorusi gwali nkora chandiko rake mate kubwata kananga nelinga WhatsApp ne bwato obisi tenga Facebook umuntu agusache group yawe nyora tanga bakenya basabiriri bagana baro base WhatsApp group ya State House asekolende batenga kikwarusi we group nkoro makere group geten ofrero timando na kwara so ile group ekyombobe to akana chibesa obe defaulter kabere onguswe wa gusuko ento kolinkoro makere atebanga taikonyora mero taikuba gakomanye mero beri serikali ikako yigwa abagana makongubori asikolende lakini admin tamoyira ni ase group usiguze mulima lakini kolende Frida kero kole ligiji lira soete ndunde ndangani oborai achake to gwaturo bubisi kunyora mangana ataraso ko yakwani ayoro chenga na watu bubisi oli dombaroro natural mutama etiko bisa likwazo kama tebetinga to chiko kwana lilibona nalikwa mutei gendo raja akirenga nikyo njeno chenga boy go tabisa kwa go taru bisibua mate rigichitara baga monto obere truthful man
Unamu ya Mungu deal na truthful man. Aba kolene nabe tega ko volume Raibwense Dr. William Ruto abe gakwene kinga ngokiria abantu bagutaranera mothe anga chugwanjirana koramwa bosio bw'abantu bose tari gochugwanjirana abantu bandate kumurama bosi b'umuraibwense obira ko volume Raibwense aba kwene kinga ngokiria abantu bagutaranera ana kino kiria abantu ogo kwana riri go ikarike seyo mete bintu binde bitagambire tokomanya suri askurende kero kuriria oigo chinkumanjiro chigendetenga umuswada noro ligeti ko mwaka isiko kabisa muswada noro bekire ole chikorido cha bunge atu muswada ole kero gosoigwa igo umuklark na ba ko biseringa norema procedure noro gwetera igo nabo ko igunga bora nyale stage noro isire wigase obisio mu nogeri we bunge ose asoko nyoranga chinkuma chigosoka nga chisigine chicha chakiri gusaba munda ko kumonyeranga njosa ini gasakarakara to mwaka iziko asikolende abera ko buli Raibwense nga osikate banga onyo muswado yugo jugikase bunge igo wigatumanye nga Raibwense na batoko bakatenga muswada to yora abego gwikira na se bunge eli onye Raibwense tarabeka gakobeko koboko asikolende ninga na tarabato kumurekera sobwagale asama tukale busitumanye nga ki erabege koera Nostanga na into manchumuri mambia bana igatumanya soko bati Umuroberi Koro so asense meri yago imitanda Facebook ndize TV News Digital, YouTube ndize TV News, website www.ndizetv.net. Ngwaro cho Raibwense nomatenga na abeta wikira na sensi ya Haiti Raibwense Dr. William Ruto akagenda kabwato roboti usama kwani kurua saba Kenya na makwani kurua chinka chiaba na nyimbo bali karonga kakubasabira nako bateli kabisa fide nocho byo gutwara Raibwense omobwete nyasaye bya baidoy akabateli bagaka chinko bikegima akaba omoyo bali mwali gotebanga Haiti ingamba goso lakini rochinga hapa nyimbo bense itwa Kenya bande tako koremeremo eremya kigima twarama tukabwango igamba nyara ko baba kubwata barai abali bakolide chigang chiriya sensemeri ya Haiti yo ngato kubasabira mayasi bagendete no bakoleri bwabo tiganya sabe gako bachinguru elinde baba wikiranye bakoleri ubo nabo igabe gako balinda kigima kebagenda tene meremeri yo matebi bago bya Haiti nibibago byo kumikigima kuri ni Nyasaye nabwate okobwa kigima nabe gako bakonya linda kwene kinga ababire bagochi kubwa nabo yokogendra asenchira ere engia kigima asikondo mwanchumureli ya Ndize TV na mange abaire gakwene kiwa korutotigana litukule Ijumaa asatokoranga nigo litukule Ijumaa oyo kabeire omubungo bumachoge Simon Ogari abete gakwene gwa ase chinse mochiria chesauta mogirango Umuroberi betukiranwa nabarai ao anene mono murai bw'ikyama keria gya Azimio kirikia Wiper Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa naboigo oyo kabeire omugavana county ya Kisii ase Amarieta Ongwae naboigo omugavana county ya Kisii Simba Arati ase babeta bakorwa amagombo abo kubwatekananga ninchira abeteka kore mirimo yabasenchira yobekirano sasa bogoncha bechikwanikiwa asense meyo ase abarai babete bakubuli serikali kwikirania obokoreri ense mu senator we county Kisii Onyonka nigo abete igako bolia serikali kulilia abujia na boigo asabe agenda tagwasiolia ekirenga gya serikali gochikonia eketige chindege kelia Jomo Kenyatta International Airport tengtora rangoro boturunwa kwali ni wanu musakito mangana maya Mildred Mumanyi buna botambe siasa tia nyakomocha ase omoyegonde bwensi buna abana siasa bale nazunguka mliona nilikuwa na wao kule tena niomba deni ya milioni 40
nasa matanga yoko mwenya uyo kabeire omubunge omumachoge omuske Simon Ogari enga kisiasa ya watainse bakoragwa no mugavana we county ya Kisii Simba Arati nigo abaraya bange bakirana asomotenliwe kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka amono yo kabeire omwaziri Eugene Wamalwa nigo bairali bagalia benen na kumaganalia Douglas Kanja amaya asabisi yaye enya aseba mochia Robert Masengeli asokogenda mamicha nikigambiro. The new Inspector General, Bwana Kanja, we wish you well, but we must also now listen to what the country is saying. Leo asubuhi yule alikuwa acting Inspector General wa polisi alikamatwa ameenda kusema pole. Idara nzima ya mahakama wakasema huwezi kuwa kiongozi wa aina hiyo. Want to leave Kenyans wawe nchi ambayo inatawaliwa na sheria, nchi ambayo ina wezi, kila mtu ajibike kutoka rais mpaka sub chief. Leo hii nataka niwahakikishie mtu yoyote alihusika katika mauaji ya vijana wetu lazima watawajibika. Omo seneta bwe county ya Kisii Richard Onyonka nigo aba omugano bwe litukolia lero engaki anyara ko bakakoreta abakenya asoburabu igoro yoboni abugetige chindege ya JKIA asebo igo bamuganari omugavana Simba Arati mbuya sokoba omunyakerugo abwe kyama kya ODM. Na ndio namsifu ndugu yangu Richard Onyonka seneta wenu kwa kusimama wazi na kusema uwanja hauwezi kuuzwa bila mazungumzo. Na Senator Onyonka, you have become a statesman. In fact, you have raised yourself above Kisii. Huyu jamaa mtatuachia tuende naye Kenya nzima tubadilishe serikali ambayo inakuja so that Kenyans will live peaceably. Mheshimiwa Senator wangu, Mheshimiwa Onyonka, nataka nishukuru kwa sababu umeleta hii mambo ya airport na hiyo ilikuwa kitu nzuri sana. Sisi kama chama tutasimama pamoja na kama Azimio. Leo tukirudi Kisii umepata promotion kuwa a full deputy party leader wa ODM. Pongezi sana. ODM umeaffirm kama deputy leader kwamba wewe bado mko Azimio. Nigo barekana komocha obomo bwa Kenya kwanza asogotatwara obwegenu abarwo ase okorokana chingiti ase baganirie abakenya gwikiraniwa amaganio abo ase nonyana omugavana alia eira yogo chakwenekya ngabona osiriri oboibi ase county ya Kisii. Wiki hii sana kusikia viongozi wetu wa Kenya kwanza wakianza kuitana nyoka. Sema badala nyinyi kupigana ninyi wenyewe kwa wenyewe kusema wewe ni nyoka na wewe ni nyoka zaidi, mpigane na hii nyoka ambayo imefinya wa Kenya sana juu ya ushuru wa Kenya. Odemesi kono oranjero koiba mose keretalio muwanjanga tene ayetie na abande ayeto na sweta na barobis abande na awe ngwetandi na barobis tokwero. Azichinga kecho nigo mugavana agani abasai wesokia na konyora amaigelio ase chiskuru chobubundi engaki county ya Kisii ya nyora obokonyi wetera ase ebengi eyemo imeye county eyeiga. Kila constituency kupitia benki ya Stanbic kuna vijana wetu wengi ambao walipata D, C- na kuelekea juu. Wamekubali kutupea vocational training college 13. Walitupea kompyuta 10 bila VCT. Kuanzia Jumatatu watoto wote ambao walipata B+ na kuelekea juu, tafadhali, kwa sababu tumelipa pesa, waende wajiandikishe vijana wetu, tuone kama tutaweza pata kazi hapa mbele. Ngolipotelea Egetaseni kya Ndizi TV Italiane Mildred Momanye. Abona barai bagi siasa babeta bagwikirana ase omuyiga aboko moenia nyagosira Ogari ritkoria Ijuma
ekero siasa chero ngoro gusicha bete chikobwata nsaskori ntro chinga para babere bako gokere gitambu kirikyo gochoro kwa yo mugabana bikaunti Kisii Paul Simbarati ase ogoso asinsemeria ODM nabigo kuba umunyakero bono nyina bo nigo umugabana berega kulira yugo chikoikirania obokoreri ase kaunti ya Kisii na soko nekenga ngobwatira nabale nechibenge soko nekenga abasae babere bakunyora amaigerio igitambokero ekia kegima anemono ekero turuchinga abarai baendete gwesoki kegima naboyo kumulikira obokoreri bwe serikali anemono twatokoranga engana elia ya Masengeli yabete koleta libirira kegima omurai olia ase ekitago kelkibunya nyimbo omo acting inspector general askolende entunde liabetega kwamerelia na otaikira na sikigambiro nigalengo mu acting inspector general kulende bono nigo aba gakwira ni wekero kilikia maega ya Douglas Kanja koba confirmed asikolende ndoro chenga Masengeli mwali witu na beda wikira na sikigambiro ngira kwanera ndono lilia baga wikira na sikigambiro. No one is above the law. Akara lichiko liko emokerigwa sekero montako emokerigwa lichiko atwensi tolinse ya machiko. Igono nyore kwanga wikira na gari kero by the way arochenga egesibuki abere yo kurura sikigambiro akaranga mangana gono serious yakare. Akina beteka wikira na sansemeri na baga kapaka kweresera so wikira. Erebu yakegima maega wikira na sikigambiro na gosaba maberantoro chinga na betega kwabirwa na boigo bono okobulio karwenga tiga abantu bonsi basike lichiko asikulendo mwanchumuriri ya Ndizi TV ninga bagusiba beire bagosegetwa wanchwa bosegwancha omunwobo na kubwatia chimbaratero chiaba koro kagosanga bosegosanga no mugaka bwe koro nemwele mogere atemba ni gabetega kwerera obuya bokobwatia chinchera cy'omugusi eliyo gotoria egekoro cy'omugusi nigo abeire gagosaba boigo serikali gusira emeroberio yokogenderia egekoro oroboto betukwalingwa n'umusakito bomangana amajia Polycarp Okara omurayi omukuru bw'ensi ya South Africa Senator Nelson Mandela igatebetenga oisu gukwanira omuntu kubwatekana muno uri asomerete nigaraigwira mato kulende oisu kumukwanira kubwatekana muno omuntu uri abororera nigao araigwira nkoro nakyo gekogera nemweli mogere atemba oyo wanjeteke gusi nabo igogendere ko bwagusegeta bagusi wancho munobo agendere ko ba gakobeka kiralo nga ekegusi yetabekiri buya andake nabo kereise gusira amangana y'abakuru n'abayisa gusira pi mono onya abantu baito tibali gukya kuyabwata na kuyalika egere asoe ase asa amangana yaranyare goitonwa osangamo na Ndizi TV nigo atemba agendere koba gagotorera enchera abagusi abokale bakinete na boigo korwa ekyorokerekia ase abasegetera baibuli kubaigiria abana babo chimbaratere chiga cy'umugusi tobwata amasesenia muna bono amasesenia mange y'abagusi nabokonyora omuntu okinire omwana okinire obeire omuntu omonene atana goseseniwa amaseseni garengeririe omwana akoiborwa amaseseni acha muno omwana akona gokina amaseseni achekera akire maguta mutwe amaseseni achekera akonyoma amaseseni achekere kienyangi amaseseni aya igarenga gukwa no mono mono muna bono nonyora omuntu kwamokonyire omuntu omukuru nero goseseni omoke aye omuntu omoke igagoseseni omonene asoko mokonya lakini omuntu omukuru oseseni omoke asogokwa na mangana nonyore kwakonyire omuntu amana gogotebia nga ochikare mune manga nesameta igeng'enjo yaye ogosesenirie ntobwenerete komanya ng'a chimuma nchiarenga ogitabwenereti koriewa ntobwenerete komanya ng'a
ogotianera nkwarenga ororo ogotiemana nkwarenga ororo chisekererio nchiarengo tugwente guchirikanse chigosori nchiarengo ebitage n'ebinto byakabeire bya muhimu munabona enjara yachete munabona egetage eke kiaba mogoroga ng'aki corona 2019 keri negetage kiabeire ketabe naende gose bono gekoinyori chingaki chionsi nigo boigo agendere ko bagakuburia bagusi kubwatera koboko anene amariogo ari abagusi bagatumikire kuribaribya chindwari ao nabora anyore ng'a amariogo yo mugusita abwate side effects naende bono twayatigire twasoira amariogo ayareje gesongo western bono twa document rige tawo munaka erinde abagusi bamanye ng'a amariogo yo mugusi yaro narenge obugweni bwo mugusi mbwarenge muno okobara mbwarengo na kibare kobara mete kibare ko okorere gasi nabunto begete ng'encheyo nigo aerere obuya bwokorikainse alionsi abantu bagwesomia egekogera ekiare kiankio ntibwenete boigo gosomigwa ekegusie kiga atemba boigo nigo agotwerera igoro ya matera ayu agaterirwe kare na naseki agaterirwe muna kitengo muna emebwekanio eki negisemi kiabagusi bare gokwana ntobwate emeino ntobwate chingero ntobwate amatera muna bona tusagoteba naki amatera ninki ne chingero ninki ne emeino ninki amatera teare imusi igo chigocha biri byacha bigwakwa ne ebinto biri bya musical lakini ekinde twabwate abagusi n'echingero twabwate na ime y'echingero eki ntwabwate emeino yarenge mekeigo yare goterwa abagusi bakweinyoria muna bakinete muna barenge muna bare gokora muna bare gotwara muna bare chisegi kiabetororo ebinto byarenge biri bakweinyoria muna bono chingige kiri kiachete kare kiare korokung'obori bwababe kianda kiande obori bwababa watera kuri mukorochi muna kwarenge kuri obware koinyoria muna chingige kiachete kikanyore endagera gusi kikabusa 1928 29 1930 1931 enjare gache nene abantu bayibori twinga kieyo bakaro kunyangweso bakaro kuotete bakaro kwa ong'ang'a bakaro kwa nyamiranga ikiagera jingige kiachete cyugokumia omwejo ye okona kuokobolia kwaye ochase chiserikali na wigo na barai na balia banje tekegusi ase okogetoria ekegusi amatuko alebosio government yaito county governments chionsi kia Kisii na Nyamira mbabwate ensemo yabo bali abantu bakorende ekegusi gakiti gatobwaterane abantu nabange bamanyete ekegusi bakirete igo tiga bache out bakonye egera abagusi baito na baro basikwe eginko reporter getaseni kia obwanchete kia Ndizi TV kurigase kaunti Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara Okay, mwancho mulgele na tokwate nga kiralide kuonere buya koenekia nga omuno wike gusi nkonya gukinuri kiralide kotori kwebwa hekeroroche nga atamba berikaba to semya nga ebintu ne bingi byale kokorekana agusamangana narora makuru matera narora chingero nchiroro cyari ko bachikuga nga totacheti korinda egekoroge itonga ngosira kerego nere buya serikali bege kwimukige tamkere ene kinga ngorinda tuli ekegusi geito naiteke gusi bono igango nyoranga na bana bangi barase kitawoni ko nyaranga mbamanyeti kegusi biye gonere biya serikali biye kubwaterana kwa nekinga ko gendera tuli kegusi geito erebu yake gima ase boigo kiro monta bwenete kwirege tambo kero kia bene asukwigira egekoro omugako yobe ikiransance na kuriringa egekoro yitungusira kere igo twatebanga osuganye ekyombekerie kwigira egekoro na Frida na bocha kuriringa ebintu mbiro byegekoro
na mangana tukwa na yensa kya TBT kena nyumba kali yali kense teba ngali tware gukina niga tware koraiga ucha kwegeria abana wagira abana ba mino thing egekoro gitu ngukigera tuli kora se kinyora ali Frida okunyora abana onyore ngati Gen Z so Gen Alpha chikwanire gekoro unenjira moyo gochikoena kinga nkwegara tore gekoro gete go no kubwatera tobwaterane na hebu na ntundize TV wetera so kwano muno yo itubwe gekoro omuno igo bwekigusi abantu mbare twendete kuinyoria na kumanyia amangane kigusi ntubwate meroberi buna chingikiro cyumugusi ememate meroberi buna oria emyaka yonze kuraso YouTube oso Facebook nigora konyore meroberi elie nabo igo amangana ali gekoro igo na intundu endete kwigirira gekoro igo kero muntu ire getambo kero kyabene tobe tokwene kinga twabere tokwenda kwigirira egekoro gito kabisa asikolende libera ndigendrete igachi county ya Kisine county ya Nyamira maega yomo MCA wegolilia Monyerero Peter Otachi kobanga gakulikira monogali bwe county ya Nyamira gakubolinga nigo igachi chinsemo ase county ya Nyamira tire ase omojie okisibose county ya Kisine mono asabete okunira enyagitali elia yatinga ase bono engani yabetukira libera linene kigima ase bono no naba MCB county area Nyamira babere bakorwa okubolinga chinsemo nchiro chireme county ya Kisii kolende barochenga nigo chibwene tekobera ase county area Nyamira tengo turarango naralia yaba MC korwa se county area Nyamira babwate igoro yengana eye. Wish to raise on a point of information just to notify the honorable members of the great county of Nyamira that there is a statement and a letter that has been done by the Honorable Peter Gichana Otachi, the MCA for Monyerero Ward, to the Chief Officer, Department of Finance, ICT and Economic Planning over the illegal, the title of the letter, Mr. Speaker, sir, is titled Illegal Encroachment by Nyamira County onto Tinga Market, presently within Kisii County, which, Mr. Speaker, sir, I believe that Tinga Market lies in the ward of the Honorable Charles Kiganda. Mr. Speaker, sir, in the point of information to the members, so wish to request that our Department of Lands, the County Attorney's Office, and His Excellency the Governor Amos Nyaribo, that they move with speed to also make an inquiry, Mr. Speaker, sir, on various lands in Nyamira County, including Jogo in Kisii Town, including the Agriculture Training College, Mr. Speaker, sir, and even Kisii Bottlers, Mr. Speaker, sir, and including the headquarters of the Kisii County Assembly that are located in Nyamira County, Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, sir, I wish that you guide that the same that the county government of Nyamira takes, led by His Excellency the Governor, the County Attorney, and the Department of Lands, that they act very fast to ensure that not an inch of Nyamira County is taken by any neighboring county. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, and Right, inara betega kwene kigwa omwanchi omurigeria kiroro chenga omo MCA Nyambega Kisesa ekera bitega kwene kyanga chinse mwanchi roro kwene to kumurikira anane ekichikagire koba echi county ya Nyamira. County ya Nyamira era ndiye muamwire. Ya Frida ni numura bachengia. Tochenga omo MCA boderia ya Monyerero. Muro chinga Kisii ni mure county nene kigima. Ande mutete ko komigerelia mumuro mino. Tate ngai gwe nyagitali atinga. Chiro. Ndochinga ningana ganda to kol taliberera. Asikuringa Frida we no na maga chama nene. Hi county ya Kisii. Yautebe kanange gare county Nyamira. Okay, ni ndo trabe to tigera ba manyini metenga
ntubwate bari bakumurikira mangana yendi mirundo bate surveyors barachiko babako ikirana nababete bakugamba enchireri ya keroka ani gaitinga na barachiko babako kumurikira mangana yasobe njeno chingana ibwendete kumurikirwa asobwa gare kigima emurikirwe ase oboimete chikore atalibire tatokora sensemelia ya keroka bintu bigo sali kugima njeno chingana ibwendete asobwa ngo kigima abara ikurwa ase county ya Kisii ne county ya Nyamira baikaransense bakwane na gusonsore nganeye etarabage kogenda ari asinge njuti timatinga ninkito kobuna ntobwate omugusio Nyamira ntobwati omugusio Onyamira n'omugusio Kisii twensi n'abantu abamo kabisa nosingana abange babere bagaswa asumuroberio bwensakia emambi ya abono ntobwate Ben Andrew tebanga watching live from Nairobi Rafael Obwogo korwa Kisii bogitanyangena niko Tunda makwane gochia ase mama Mary Bochere Moito na my sister Melvin na Evelyn wote wakotunde tuko show ni fire ndochenga Victor Sultano banga tema good morning awesome people. Good morning to you. Ochar William Atema, good morning, watching live from Sensi Kisii. Joseph Oino following from Kisii Nyabisabo North Atebanga with my lovely family. Ndochenga Edwin Omwenga korwa Kiserian Dam watching live. Jeria Kerubo korwa wakire buja korungumbu manama Baharin Kingdom wika Kisii County Kanyimbo Mwakiage Village na Bibolivane Samuel Ongeri na my mama Riana Ongeri Mercy Mark na my husband once yobereka kwa Nelia litukoligia ekiongozi Sefania Onseria tebang good morning from Riana Bonchari mark me presenter. All right. Abuna babera swaso moroberi wensa kimambia bono kolindekera chikoraga ense monenusu enedo konyoli mwanchumurelia Ondezi TV emambia bono trato kusanga nere Douglas Onkeo yomanyika tinga risosa mumanyi bwa mangana arigete e budget na bega utumanyi asubwa galinga igoro ya siasa chigendrete mi county Nyamira nkogenda chiramo na magendro tumolekere emeroberio ya magendro ase county ele Nyamira tobitukumbeka omurigelia oito ya ase emambi ya abono ase kera chikoragense munenusu tubasa gusuka tubasa konyegera kolinde buna butambe ntunda akabere otokobata goswa ase amagazeti ase nabinkumulekera igazeti ya The Standard Sensemana ni kumurikira gazeti ya Daily Nation manchi mulete traso sensema ya kabiri studio to siyo mechi duka kego to kwira na ntobeto usanga amange yo to usakonyegera to usaguska biro trase keke kirugusyo elinde to murikire amagazeti ili tukolelero Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Omacho murigeria umirana inche Mildred Mumanyi gochakira buchi tariki emerongevere nebere goikachi tariki emerongevere na kyanda engaki togo chokoretera eyemaseyemo amorkereri yoboremi korwa ase omochio Nairobi gakoretwa asore negetaseni kya Ndizi TV engaki kyabwaterane no mobogani o Camel Park etogo chikobaretera mangana na oboremi kobaroki oboremi ndunabari ngosomete mama ni muzabibu mama ni oh yes. So, and we are going to do what we call face painting. Na eating competition huko hivyo abalimia ndagera ito ama toka gutuno tumerne Jamhuri Grounds courtesy of Camel Park, the pride of Kisii, na Ndizi TV Obwasubo Mogusi. Camel Park, the pride of Kisii, na Ndizi TV Obwasubo Mogusi.
omwanchu muligiriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuligiriria televisioni yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere riukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ityo chirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigoto kuiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaito yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete otumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yawe ime asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete nabuigo mbatagitama baga asemirimo na kubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyora obolema igorobole inyora kerema nkelikose kwa inyora ekerema ngechiche na kyoge kogera asumurubilyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayakwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. obolemi nobonda nomurubiryo bwogwesemia na kwimanya iguru y'obolemi bwekerero asa abalimi bonsi imeyaliro balia gusina beire ngo batebya nga obolemi nobonda naboigo obolemi nesiro na beire ngo gotalia imeyaliro balia gusi tumera n'abalemi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye obolemi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bwobolemi nobonda oyogotera butambiri tukolia maine ense monenu sugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'obolemi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware obolemi obonene elindo onyara ko bagokora obolemi nabo gotware ikigingege sinini kurende okoro obolemi bosomete nande nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga obolemi nobonda Jumanne chinsa ibere chia butuko no moiroroye rituko ria Jumatano chinsa isano nemo chia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko bagagwansa iga
Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagitikwe ni University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 amasomo aye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli ukwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byokobugya muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wosoma seskuru ye natwarubuya wikwibwatanya asichigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli nabwo usire byago byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka 2 amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisii Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 inye cyanda inye isaronemo wose inoti 72 inye ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. No mwana w'icyanga cya mitumba kireki abana amuna bantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobere sabari ntambe asago kirete iregisiri na munwa Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RB and Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba unabona cyanga cy'abana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce bikoro na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore
kobwate chiri busta na 500 asema Matifi Mitumba kwanyorire karoboto kiri number 1 lindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyomo cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Matefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia gosekogendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells kurikira bono ayebuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chipboard buna gypsum boards MDF boards na chip boards ebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage goswa Kisimi ase namba enotisano na ibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ine ayenomo Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada USA Australia New Zealand France UK Germany Saudi Arabia Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokorwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5D. Asamange twakire simi ase namba enotisano na ibire inye isano enotisato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Esukuru yokwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanye buna mpabwato bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Bus CE heavy trucks F
PWD chia bantu bali nobarema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi uratakaseri tuko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo bantire nikiumbe kiriye gikurigero y'ubusera buburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure asense mugiye mesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batarire imejoro gongurugusi asebali imeyumuchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil goris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Eduka eria kwa iwaba gukwana yoko ni bintu byukwagacera imeyo mucobo songo nige kurukwa Sha Ceramics eri angina Kisimat opposite Mocha Place abana bubaria bako ni bintu bire original neri goririanse gora tiles ya marbles chichuma chukwagacera amabati esimiti PVC ceiling chitangi chukobekera mache chain links MDF boards ceiling boards, chirangi, ebirobo, wall-to-wall carpets, power tools, instant showers, chipamp, chichabi, toilet, gypsum board, nechirangi chikobrukanirwa ne computer. Na bwoko bakiresimi ase namba enotisano na ibere, enotisato kianda inye, isato kianda, isano na ibere, Sha Ceramics for hardware and sanitary. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwanchumulilia Ndizi TV na kwane bene anse enchunda ya kabere astukubatu kumulikira amagazeti kule ningende kunyulinga kera chikoraga ense monenu sunto beto kusanganire Douglas Onkeo yomanekane tenga risosa umumanyi wamangana alingete budget nabo igo amagendro nabo ikira nase studio nabo kumulikira igoro yamangana ndrete ase county area Nyamira anemono tuwabeto koromo swada boko kani kumwaka isiko omugava na county yo Amos Kimome Nyaribo nabo tumanyi asuba galinga kubwatekananga nubumanyi wa nabo igo obotukiabera koranga amagendro nabo igo siasa nchire ngaine ase county area Nyamira sego tubasa komocha kwende ningo tora tuchaka sikumulekera igazeti ya The Standard page entangani ndo chenga nigo serikali komochigwa nemono kubwatekananga no kominyokera deal area ya Adani na gotiga ensemo ende kubwatekananga nige kyombekelie komolekera obokoleri ase chinde ase bitibe chindege ya Kenya Airport Authority kyabetege gocha namapendekezo amaya yokonekinga abere gakora monjurulyo ensemo area egetige chindege ya Jomo Kenyatta International Airport kulende serikali ekabanga gekomnyokera Adani epeja gatano nepeja gatano kabere nemolekerete anse obwagale ense moyende egazeti ya The Standard page ye entanga ninge molekerete nga mbitambokero kiebyo murayi ense Dr. William Ruto arabega kuira anemono asoko ene kinga obeire gako banga gakonyora okoboko nensemo elia yorogongo rwa Mount Kenya epeji ya kane gazeti ya The Standard nemolekerete asobwagale ense moyende nigo omuraibwense Rigathi Gachagua agendrate komocha omuraibwense Dr. William Ruto na kumubolinga tabanga gakoba Betroy ase orogongo rulia rwa Mount Kenya ayuna mange na molekeire ase egazeti ya The Standard tobetukure page akabide atogoikara amuhali tobetukumulekera asobagale ayayirobolito ase gazeti ejo ya The Standard.
Mancho muri tangu algani kwa kasi gazeti ya Daily Nation ikaita kumurikire page ntangani kera umurikire gazeti yo amurikire tegoro yobo tumekibwe kibesa kora sense meli nyombene ne yoborai na boigo ase wizara yoborendi kweme kera murikite ngakire chikorigo teba igoro ye budget igose butumekibwe kibesa isiko ye budget erigane ebekire anene ase article 223 ye katiba ya Kenya sabirika kanikanga nigo ekera kibese kitaisainia ase budget irebekire nigo bunge yabeteke gwetia ngam uriganiti gose wizara iriganiti kibesa nigo nete kwegwa kibese cyese korinde asense mo ye wizara yoborendi boime ando chingam nigo umuwaziri kitore kindiki abeteka gusaba bilioni 3.1 isano nemo na isano asikurinde omutenergo sense media control budget abete gakoetia bilioni 2.1 nemo na isano asikurinde waiga mulkiritenga kibesanchiro cyabire chigo tumekwa na sense media nyombene ne yobora ine wizara yoburindi bweme gwetanya kerengo kubatkana ne financial ye yabitege ko ereselki emeronge tatoch mutinyi ogatano na limon wega sepiji ntangane muri kitamangana lingite siasa anene sensemeri yomokonyi bomurai gwense rigadiga shagwa bereka wesoke na kuruge kure egetindi gotia somurai gwense kubatkana nemero bili yoko biko muswada boko mwaka isiko anene ekera litukuligara beteka gokera na ase kanisa ya Pefa Thika Town Cathedral asensemeri county ya Kiambu na bayo kwanera nabamenye bensemeyo asiparenene ya Thika nene kera betega kwanekia nga onye umurai bensika guchigwete muswado yo anabe ega konyora emechando boiga sepiji ndangane muri kitamangana ringete chisemi anene ase aborke banene bichiskuru bagendete kwerobelia wosibwa matemo amanene KCSM asekolende babeire bakobeka emerobele yoko chikoene kyanga ngokora bale aha okoibera asensemeli ya matemo kerobole likiombe gosabu watani kola sekiombe keligi ya Kenya Secondary School Heads Association ambabe tabakumira nabo yokone kinga mbabe bawo chinje chini vigilators nabo igo obutumiki bwetesimi mbochikoba bawokea nabo igo bulendi bekirango kigoro mbochikobekwa asem oko enekyanga abana ribakora matemo abo mbali gochikoba bakwibera boigo asepeje ntangani ane muri kirete ngakibono ansemeri ye katiba ya Kenya au senga kichi expert chabere chikurege kuro kubatkane katiba ya Kenya yo mwaka wechiri 2010 anene kerabagende kwirubeli abosi bobacholi bonene bo mwaka wechiri 2025 na ibere asebo yepeje ntangani emorkete nga ni gobona ba Kenya barachikoba bagosoa asensemeri chi game parks aritkoria Jumamosi bosabatari wakani wakende yonsi agosko bisiwe kase page ne ya kabere ni muri kireta mangana arengete abarimi anena seke melikeligie chae asikorinde babere bakanikyanga ogosuku makora sensemeri ya Satellite Kenya Development Agency KTDA anakibono chief factory chinyingi chabete chikweru sanania kurwa ase kampuni nene na suwa kana usiku gacha anyway yabo nakibono bangire korora amatunda kere yaberege kwaniki nga ubwatandika kurwa ase chikampuni chikwa berego kwaniki nga obokareri ase chief factory mbogenderete kwaniki wabega CPJ yakabere ani gomo gazeti ya murikete tare umurai bense wika sense media Haiti ekerabeteka kumira na banyanyimbo kurwa sense ya Kenya abagendete kora umurubiri boko enekia omolembe sense media ya Haiti ekerabo igom abeteka gutwara ege karona barabo osege karom Kiaringe private na barabo bakaba bakwerera emicando bagwitira sense media Haiti anene chinga kibabete babo kwanera igore ya ogwa kanwa kwabo na nebo igo kwegwa allowance nabo igo okuburo kw'ibintu biri buboneta gutumika erinde koleto mulembe asense mino nabo nigo murayibensa beteka kuri eira wachikoene kyanga ngwa bari insurance with the National Police Service
sekorinde abenekerete ngamba chiko bako akanwa asinchira ebwene taboigo o Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na boigo mwaziri w'uburinzi bw'ime Kithure Kindiki na beteka gukirana asensemeyo kinga kibali gukwanira amanganayo anyana ba ibintu biri bagutumika ngo murayibensa beteka kwane kyanga nachikukwana noboma w'echinse kya UN linda kwane kyanga ngonyora bali ebintu ebyo ubikirano bwase peje ya gatatu ani muri kerete anene amangana lingete obotacherwanse kwa bana banyarukana ne aseba muri kerete kinake makyumuga kabwe myaka 55 oyiyo kurwa sinseme county ya Tana River oyo begete kawosiwa se tere mokubatkana nogotachiranse omuchokoroye w'imyaka 10 noyomo asumuriki gazeti ya muri ketenga nigo bugima bw'umunyarukoyo wabete bokobera sakongo anene chingaki sokure yaye abete kagokora egekorekyo boiga CPG ya gatatu ani muri ketenga kibona abakenya barachikonyora ali bagali abene ase ogoso Chigem Parks na boigo Chigem Reserve Ritkoria Jumamosi batari guakanigwa kende yonsi umwaziri Rebecca Miano nabete ega kwenekia ayo alitkoligora asenegetinga ine nchere yamo yogokinya ebirengo byensemeri ya tourism ase ense ya Kenya sepeji ya kane ane muri ketenga kensemeri chi expert anene korwa sensemo area umunyakiro go OICJ Kenya Pota Sainde na baigo Justice Mohamed Ibrahim na baigo Justice Mokin Wanjala ngakibono babete bawikaranse bene na baigo kwanekenga bubika bale merubiryo yera chikoba yekoenekia obochori bo mwaka bw'ekiri 2022 ango kwarekana bule oboikerano anekero ba muri kirite katiba ya Kenya yo mwaka bw'ekiri 2010 asenga ansema yekegambero neire chinguru echikolende batali chitariko bachikurikirani gwa chingaki obochori bogo korekana anchimuri otakwemenya mangena gukore egazeti yo page ya kane kolenda se page ya gatano ani muri kirite amangana alingete siasa anene ekero omukonyi bumurayibwensa beteka gukirana ase county ya Kiambu abuli tukuligoro naboigo gukwanira igoro yo kumusana na kwae okugendeta kwane kigwa gati yaye naboigo murayibwense Dr. William Ruto anyina bokerare gukwana ase ekansa ya PEFA aniga beteka kwane kyanga abantu ba Mount Kenya mbabete bakorwa amaskani naboigo korkyo banchino cya ase omurayibwense ase kolende bonaiga emirobeliga ntakobeko yoko mwaka isiko yerabe kogenda maminja nokugania kwa abantu korwa sensemeri ya Mount Kenya ase page ya gatano nalimo ni muri kirete ngakibona sensemeri yomo umugavana wa Central Bank kama utuge nakibona rachikoba kawikira na bosi we committee ye bunge ritkorie Jumatano ase okoro ke masakara ya betega koena noa anakurikirana nse kubatkana ne contract na bigitenda ya betega koewo guchase kampuni ya Germany yechi bilioni 14.2 anachikumurikiranga na ki kampuni eyo aya beteke go beteliwa wasaria chi milioni 175 magega yogokora ama mocho lidibale go print chibesa ase page ya gatana kabiro mwanchu muligerelia ne muligerete ngaki sensemeri yechisemi nakibona ase grade 9 naki gochaka January barachikoba bakwenyorera ebitabu ebiya ebirabe bikoba published for asensemeri ya Kenya Publishers Association asomanyakirwa kama ukiari aberega kwane kyangamba gendete nemirobili naboigo obukira omutinyi 10 naboigo December emirobili yakanyaranga yabereke gukirana elinda somoka bukiri 2025 kisemi kogendera okorekana ase page ya gatana kabero boigo ne murikerete nkese nyombeli nene yoborai ne wizara yobolindi bwime ngakibano babete bagutumika chi bilioni nye obobisi isiko ye budget
elibabete egoseli babeire bakobekero nanye nabo nige murkerete ngaki mwaziri bwo barindi bwemekethire kindike abete gagusaba kibesa kinyinga sokurinde semeri ya control of budget abete gakumwa kibesa kinga sikonde bakanike ngari chiko ndiancherete chiwizara gutumika kibesa kinyinge isiko iye budget ya umachumuri yagwikira gabo nango ikiromore omwaelio bukumurikira igazeti ya Daily Nation tokoso asigazeti ya The Standard epeji ya kabere ni yemurekerete igoro yenchira abamenyi bensemo elia ya Mandera barabakonyoro mweso yemaga yemeroberio yogochugo kya eskuru yokwegelia aboro kya balia bechiskuru choboro sobo setiti sigo chakigwa ase ensemo elia ya Mandera igo chamaga yemechando emenge kwenyore county area Mandera chingaki aboro ke babete bakoraswa ingana yabete kwira bange babo gusaba mabaga kunganywa kurwa ase ensemo elia ya Mandera. Epeji ya gatatu gazeti ya The Standard tabanga rengeli kabere otaraba gukorusya osokoli endagera osokoli nyama yechingiti choro sana inko bwate kananga ni gabantu abange babira konyora marwaire byo kumya anamono bunurere bolia bwa Ebola ko bwate kananga nukolia enyama ose endagera ere kurwa ase ere kurwa ase chingiti choro sana. Epeji ya kane gazeti ya The Standard nige molekerete asobwagale igoro yechinchira Ruto arabiga ko tema kobaga ko irali bagari lya gashago seko osechi option ya bwatane mono asoko mo Rusia gashagwa asekerokelia ikyobokonyi bwa embara byaba arabiga kuligia ene mono asoko ene kinga obeire gago baga como beka isiko rigadiga shagwa ase egotebe kananga nigo araligi no como ali baga ano iguru ko bamo konyo yema egoteba nga nige entunde nara batwaro mungina uyora baga koba omo konyi oye ase boigo Gladys Wanga ali katia Marieta atuira ase gazeti ye ase bali barabe bakwira bagali ya bene riarigadi gashagwa ase obochori borobonene bosio. Epeji ya gatano igazeti ya The Standard nige molekerete anemono igoro yengusana no egenrete gachumura ibwense Dr. William Ruto no mokonyi oye rigadi gashagwa asegoikira bono abarai boseri tkuligoro toro tinga abarai korwase ensemu ya rigadi gashagwa babete bagwe soki bene na kobuli muraibwense tabanga gakomutukuta isiko omokonyo yotabanga orogongorwa Mount Kenya nduli gwanchirana anemono abantu bakobanga mbali bakoba betray. Epeji ya gatano ne mu gazeti ya The Standard ngenete kumulekera anemono igoro yege tige chindege ukugali go tige chindege umutuki muliki gazeti tabanga nonyanga serikali yabetege kuligia abakolere kurwa ase sekyombikelia Kenya Airport Authority yabetege kuligia okokonywa kurwa sensemo elia ye kampuni ya ALG eyo arengego chakubasaba chibesa chekerengo echi bilioni 25 choka lindeko kobanga no kwa gachegeti kilige chindege nigo serikali yero yabere kogenda na kulilia option elia ye kampuni elia ya Adani ye ligoro kigima. Epeji ya gatana kabere gazeti ya The Standard ni otebanga nigo mwaziri oliotenete kiganje serikali aganiri abekirana bosyo bekigambero ge Senate bose bunge Senate abekwanera anemono asobwagale igoro yenchira barabe igoro yegetigie chindege rokoni wawetige chikerige chindege ya Jomo Kenyatta International Airport. Epeja gatana tonigie gukonera anemone byombi bikwegera obonyene bwa mwanya bantu osobwene bwa mwanya bantu byandate kumulekera nabo igo kwimurunganiria kubwatekananga nokunerirwa kobwene bwanya bantu ansi korwa ansi abanyanyimbo ansi abantu 50 nemo babete bagusiria magimabo chinga kichiria chokorobekana wekegolikeria gya Gen Z. Aha mwanchumurene TV peja gatana tonabona bagingwikira omwelio okumulekera amagazeti emambi ya abono ilinde kwimanyia mangi nabo kwigorera gazeti lya abwanchete abwo gwesemya na kwimanyia asobwagale.
Manchi mulia goikira gabu inigo trabe togo so asenseme ya kabere yestudio nigo ndabengo batiga asama gokae job abeka gosanga no mugeni wiritko lyererego manchi mweto sikatonyegera enda gutwara uburyerio bya imiyomoroberio bwensake. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetara chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira bareti insurance kobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa, Kenyan Alliance, Pioneer Insurance, Lucent Health, Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Nabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho abal